Kas see projekt oli siis bürokraatia lihvimine mingis mõttes? Vähemaks bürokraatiat. See võtab kokku asjad, mis ka nagu ebaoluline ja selline kõige tähtsam tuleb välja. Jah, Minust oli ta nagu ikkagi jätk sellele klassijuhataja aastale. Natuke selline, et hoida seda fookust ikkagi. tegi palju selgemaks kogu selle klassijuhatamise struktuuri. Ikkagi mõtlema läbi klassijuhataja toimetuse. Palun siis vastuseid. Me jõudsime selleni, et tegelikult see bürokraatia lihvimine on ainult üks osa sellest programmist. Et tegelikult see programm alles areneb ja kasvab ja me jõudsime ikkagi selleni, et meil tuleb nendes koolides veel väga palju erinevaid jätkutegevusi ja me ikkagi mõtestame laiemalt klassijuhataja rolli just väärtuskasvatuse edendajatena. Kas bürokraatia on hea või halb asi? Ta on kohati vajalik, sest bürokraatia loob raamid õpetajale. Mis teie ütlete? Ja meie arvame, et see oli koostööprojekt ja kuulata teiste koolide kogemusi, võrrelda endaga, tähtsustada neid teemasid, sest see bürokraatiast ei pääse nagunii, sest korrad ja juhendid ja sellised asjad peavadki olema, aga see, et kõik said nagu kaasa lüüa enda koolipere, siis veel 4 kooliperes projektipartneritega, see oli minu arvates see eesmärk. Kindlasti oli see bürokraatia lihvimine, et kui vaadata igasuguseid dokumente, riigiasutuse dokumente, nad on ju keerulises juriidiliselt õiges sõnastuses. Käitumisjuhend või see, mille järgi me tegutseme, on lahti kirjutatud, lihtsalt arusaadavalt, üheselt mõistetav, on äärelt tõlgendatud. Ja muidugi kogu selle projekti käigus tuli ka välja, kui palju on vananenud asju, need said välja nopitud. Ma vaatasin ka, et bussi tellimine ekskursiooniks nii keeruline ja seda, kui nüüd inimene tuleb esimest korda elus kooli õpetama, siis ta ei tea ju seda. Oleme erinevad pakkumist, ei odavam variant, see kas sobib, et see on samas selle, kui on teada bussifirma, kes on odavam, turvaline ja kui see ei ole konkreetselt seotud mingi riikliku rahastuse või rahvusvahelise projektiga, et siis saab ka sealt seda bürokraatia ära jääda. Teine küsimus, klassijuhataja meelespea, seal siis kirjad on, mulle jäi mulje, et on kuupäevad. Tegevused ikka tegevused. Klassijuhataja saab hakata tegutsema ja tal tõesti ära ei kulus midagi, palju hullem on see, kui sa mingi hetk vaatad, et sul on meelest ära. Klassijuhataja on meelest, seal ei ole mitte ühtegi kuupäeva. Kõik ei ole nõus tegema kõiki neid asju, mida teised võib-olla teevad, sest kui mina alustasin, siis Kes tahab öelda? Meelespea tegelikult on, nagu see nimi ka ütleb, peaklassijuhatajale. Et kui sul on vaja teada, kuidas käsi toimib, kuidas jalad toimivad, siis see ongi see, mis annab selle teadmise, et sa ei pea seda nagu oletama või töökäigus teada saama, vaid sa saad kohe sügisel kõik need endale sisuliselt vajalikud lihased ja luustikud selgeks. Kui lastel tulevad küsimused, siis sa juba oled kursis ja seda siiamaani tegelikult ikkagi ei ole üldse tähele pandud või siis nii-öelda välja toodud. Et ta on väga sisuline töövahend klassijuhataja. No meie leiame ka, et klassijuhataja meelespea on klassijuhatajale väga hea töövahend, kuna seal on tõesti, õpetaja saab vaadata septembri alguses, mis teda üldse terve selle õppeaasta ees ootab. Millised on uued ained, mis lisanduvad näiteks sellele klassile,
siis kus on tasemetööd, nii et tegelikult on ta selline pigem näppuajamise koht, et okei, see on mul tehtud, et midagi olulist ära ei unusta aasta jooksul. Abiks just. mulle näib, et kõik, kes ei ole klassijuhatajad olnud ja on seda klassijuhatamist kõrvaldanud, tundub, et mis see siis on? Tellib bussi ja muudkui sõidan. Kui sa oled klassijuhataja, siis sa tead, et on aastas 3 kuupäeva, kus kõik klassid sõidavad ja sa pead tellima bussi, mis vastab riiklikult kehtestatud nõuetele. Ja kui sa alustad klassijuhatajana, siis see info on kõik sinu jaoks uus. Ja see klassijuhataja meelespea on hea selline manuaal, et läbida see 9-kuine projekt, viia üks klass õnnelikult septembrist kuni õppeaasta lõpuni. Et sa ei unusta midagi, et sa teed oma asju optimaalse energiakuluga ja jääd ka ise ellu kõige selle töö juures. Ma võib-olla toonitaksin siin seda, et ega siis klassijuhataja ei tegele ainult klassijuhatamisega, et enamus ajast klassijuhatajad on aineõpetajad. Ja ongi ju väga tähtis, et need kuupäevad oleksidki kusagil kirjas kättesaadaval kujul. Kuupäevad on ju ikkagi tähtajad, et tööd teha paremini õigeks ajaks. Jah, aga mina mõtlesin teistmoodi ka. Mul esimene mõte oli, et klassijuhataja meelespea on nagu palvehelmed, et on rida põhimõtteid, mida sa pead meeles pidama. Näiteks, et sa kahtlustad kõiki oma õpilasi heades kavatsustes, sul on positiivsed eesmärgid klassiga, mida sa saavutad. Mina arvan, et see on iga pedagoogi kaasasündimine. Kaasasündimine. Just, et see on nagu need põhitõed, mille vastu küll ma arvan, et õpetajad ei eksi. Aitäh. Järgmine küsimus. Siin öeldi, et klassijuhataja on kunstnik. Aga kas ta ei kipu olema tundmatu kunstnik, keda keegi ei tea? Aga siin ma ütleks kohe, et klassijuhatajal kui kirjanik, igal kirjanikul on oma nägu ja oma käekiri. Ja klassijuhataja täpselt samamoodi, ta on oma näo ja oma käekirjaga. Et me ei saa klassijuhatajat panna, et nad on kõik ühesugused. Ei ole. Aga ta on tundmatu kirjanik. Ei ole, ta on oma vanemate hulgas, ta on väga tuntud kirjanik. Ja kõige suurem pluss ja kiitus on see, kui sinu klass on lõpetanud ja nad tulevad sulle aastate pärast tegelikult peaaegu terve klassiga külla. See on see tänu ja sellepärast võid olla ka tundmatu teiste hulgas. Aga kunsti ei tee kunstnik ka sellepärast, et tuntus ja teeb seda sellepärast, et talle meeldib, see on tema väljund. Väljund ei ole kuulsus. Klassijuhataja töö ei eelda seda, et sa oled telepildis ja platsma ajakirja kaane. Klassijuhataja kunst on vähe teine. Ja tegelikult ju ministeerium ja Haridusamet ja ikkagi tunnustavad ka klassijuhatajaid, et kui on võimalus ühel klassil esitada oma klassijuhataja juba tunnustusele, et see on ju midagi väga-väga suurt, et tegelikult. Ma lisaks siia veel juurde tänapäevased võimalused sotsiaalmeedia näol, kus klassijuhataja juba saabki ennast nii-öelda tuntuks teha oma tegevuste jagamisega. Teda väga jälgitakse. Mina vaidlen siin vastu ka, et mina teen klassijuhatamist sellepärast, et mul on koolis 30 hea tahte saadikut ja nende 30 hea tahte saadiku nimel kõik see töö käibki, et ma ei tee seda Eesti nimel, ma ei tee seda maailma nimel, ma ei tee seda universumi nimel. Kuna siin juba minu arust öeldi mitu korda vidati sellele samale küsimusele, kas see klassijuhataja peab, kas meil peaks olema nagu nii-öelda selle üle Eesti tuntud klassijuhataja. Klassijuhatajad ise ütlevad, et see ei ole vajalik, et vajalik on seda enda tööd saada hästi teha, siis minu arust nagu tänaste kõigi 4 projekti tulemustest oli näha seda, et tegelikult praegu tegeldi sellega, kuidas see kunstnik saaks võimalikult palju seda kunstniku tööd teha. Kuidas ta võimalikult vähe tegeleks, ütleme siis, kasutame seda sama kujundit, pintslite pesemisega ja värvide ostmisega on ju näiteks, on ju. Samas kunstnik, kui ta on hinnatud, see on hea. Kuulsus ei tähenda alati seda, et kunstnik on hinnatud.
kurikuulsus on ka kuulsus. No turumajandus, kui sa oled kuulus, siis sa saad öelda, et palka juurde ja aga õpetaja on ju teises süsteemis hoopis. aitäh, järgmine küsimus. Mina olen ise pidanud alati klassijuhataja kõige tähtsamaks ülesandeks meie tunde kujundamist klassis, oma klassitunde kujundamist. Klassijuhatajale tähendab see enamasti seda, et väljaspool klassitunde tuleb midagi, seda meie tunnet tuleb kujundada, et sa õpetad neile näidendit ja käid nendega matkamas ja aga kas koormus ei peaks minema ka aineõpetajate peale? Sest koostööoskust ja meie tunnet saab ju harjutada ka ainetundides, kui teha paarisõpet, rühmapõhist õpet. ja eriti kui nad tulevad klassidest ju suurde ossa, siis tegelikult ju see põhirõhk ongi paljuski aineõpetajad, et kui näiteks klassijuhatajal on ikkagi poolele klassile näiteks inglise keel, ta ei näegi neid niimoodi, ütleme, siis selle vahel on ju ikkagi see meie tunne on ju see, et sa näed neid koridorid ja ütled tere, ei ole oma väärtuskasvatuse tunnile, siis ma õpetan Kes tahab kommenteerida? Klassijuhataja on ikkagi selline tugisammas sellele oma seltskonnale, et kui omavaheline koostöö aineõpetajatega sujub hästi, see on ju ideaalne variant üldse, aga see ei pruugi alati nii olla. Et pigem see klassijuhataja peab ikkagi olema see vahendaja, juhtub enamasti nii. Aga no ka iga aineõpetaja peaks nagu väärtuste ja muude asjade peale mõtlema, kui ta oma tundi ja tööd teeb ja annab, et võib-olla me vahepeal lähemegi nagu liiga nende mõistete peale, et kes on pedagoog ja kes on aineõpetaja, äkki oleks lihtsalt inimene kõigepealt, et siis nagu see ongi see, kus sa selle pinnase nende lastega ka saad. võib-olla ma kommenteeriks üldse niimoodi, et ülikoolis me õpime aineõpetajateks, aga me ei õpi kuskil, vähemalt mina omal ajal ei õppinud klassijuhatajaks. Ja seesama bürokraatia teema, et jah, bürokraatiat on palju, aga see, mida me siin praegu koos oleme teinud, see aitabki seda bürokraatiat nagu vähendada ja õpetab seda nii-öelda õpetamata klassijuhatajat või seda inimest, kes koolis on, saama klassijuhatajaks. Ja minu nagu unistus oleks see, et millal võiks Eesti kool jõuda sinnamaani, et kõik õpetajad on klassijuhatajad. Ehk kõikidel õpetajatel on koolis nagu see oma kümnendik, 10-15 õpilast, keda tema siis nii-öelda juhib. Aga kogu see õpetajaskond on siis nii-öelda koondunud omakorda gruppidesse selle sama lennu järgi näiteks. Et nad teevad oma koostööd selleks, et kõik saaksid oma klassijuhataja rolli teha nagu sarnaselt enam-vähem. Siin oli palju näiteid, kus klassijuhatajad teevad regulaarselt üle lennu, aga neid on 4-5 inimest, kes seal oma lennust toimetavad, aga ülejäänud õpetajad nad ei ole iialgi klassijuhatajad, nad ei tahagi klassijuhatajaks kunagi saada, võib-olla neil ei ole ka eeldusi, et võimalik, et see klassijuhataja on inimene, kes on natuke nagu sündinud klassijuhatajaks, jah. Kui rääkida sellest, et kas aineõpetajad teevad ka klassijuhatajatööd just selle ühtsuse või meie tunde loomisel, et me ju kaasame aineõpetajaid samamoodi nendesse ühistegevustesse, et kui on ajaloo teemaga ained, siis on ikka, või see ühistegevus, siis on ka ajalooõpetaja kaasas, kui on palamusikülastus, on kirjandusõpetaja kaasas, et me ju teeme seda koos päris palju. On võib-olla osa asju, mida tunnis õpetatakse, on individuaalsena võib-olla parem, jälle teised asjad on piina parem, et seda tehakse jooksvalt. Seda ei tehta seda selle mõttega, et ma nüüd säästan klassijuhatajat natuke, et ma nüüd panen grupis kokku, et ei, nad teevad seda oma ainest lähtuvalt, et nii on seda ainet. See on tavapärane praktika, et tehakse rühmatööd, et tehakse paaristööd
minu 11. klassi bioloogias, minu 10. klassi geograafias. Ma ei kujuta ühtegi tundi ette, et me seda ei teeks. Mari-Liis, sinu küsimus kõigile rühmadele. Kõigile rühmadele. Aga ma tahtsin võib-olla selle teemale korraks veel lisada seda, et tegelikult ju selline sotsiaalkonstruktivistlik õpe, nagu siin öeldi, on väga vana ja ta on nüüdisaegse õpikäsitluse tuum, on ju, ja tegelikult ma arvan kõigis nendes koolides, kes siin on juba juurdunud. Et see ei ole midagi uut, just see paarisrühma töö, õpe läbi sellise interpersonaalsuse, on ju, ja nii edasi. Ja ma arvan, et ka kui me oleme praegu siin projektis omavahel rääkinud, et siis ma arvan, et ka siin nendes koolides on juurdunud mõtlemine, et mitte ainult see klassijuhataja ei ole väärtuskasvataja, vaid kõik inimesed koolis on väärtuskasvatajad. Ka see inimene, kes sind tervitab, kui sa sisse tuled, on samamoodi oluline väärtuskasvatuse elluviija. Ma ei tea, ma arvan, et võib-olla ma viimase lõpuküsimusena paneks siia, et võib-olla õpetajate lehe lugeja siis saaks kaasa ise mõelda sellele. Et kui meie alustasime küsimusest, et mida klassijuhataja võiks teha vähem ja mida ta võiks teha rohkem täna koolis, et siis võib-olla äkki iga grupp võiks ühe asja välja tuua, et mida klassijuhataja juba täna võiks teha koolis rohkem, et siis õpetajate lehe lugeja võiks ka mõelda, et mida teha rohkem, mida teha vähem. See natuke haakub selle eelmise punktiga ka, aga mina lähen neljapäeval 5. klassiga Stockholmi ja rohkem tähendab seda, et ma ei ole ühegi giidi peale kuri sõna otseses mõttes, vaid kogu Stockholmi vanalinna ekskursiooni korraldavad minu 5. klassi õpilased ise oma gruppides, valmistavad ette, siis on neil põnev juba, neil on vastutus antud, kogu lugu. Pärast seda me lähme vaatame Moderna museetis Picassot, kus siis muuseumi peal ei hakka ma enda peale kuri olema ja neid mööda muuseumit taga otsima, vaid igaüks teab juba 3 pilti, millest nemad hakkavad oma grupis rääkima ja mina lähen mõnule tagapingis, kuidas mulle seda kõike tutvustatakse. Ja ma teen vähem tänu sellele. Jah, ma andsin neile teemad ette, aga ma ei pea koha peal rääkima distsipliinist, ma ei pea nendest muudest asjadest. Et see sama asi, et andagi lastele rohkem ja võtta endale vähem. Mina unistan sellest, et klassijuhatajal oleks rohkem aega oma õpilastega lihtsalt rääkida, lihtsalt unistada, et sellel ei olekski mingit struktuuri, vaid lihtsalt koos filosofeerida ja mõtiskleda. Rohkem võib alati teha kõike, aga võib-olla tark oleks vähem teha, et õpetada vastutust õpilastel ja väga õige anda juhendid, anda teeotsad kätte ja minge ja tegutseda, aga mingit jama ei tohi tulla. Rohkem märgata ja rohkem kuulata. Ma arvan, et hea põhimõte on see, et klassijuhatajad võiksid ise ka alati õppida, et kuidas saada rohkem tehtud, tehes ise vähem. Ma siin eelnevalt kõneled on ka öelnud, et lastele ka harjutada seda vastutust ja ühist tegemist. Rohkem oleks vaja vast aega. Just sellepärast, et me oleme kõik aineõpetajad pluss klassijuhataja töö. Et klassijuhataja töö peaks olema põhikoormuse all nende kontakttundide nimekirjas samamoodi arvestatud, mitte kui lisaülesanne.